Y luego unas unas Espérate, ¿quieres ver cómo apagan el fuego o no? ¿Para qué lo apagan? Ni que estuvieran incendiados. No, pero no está permitido. ¿Qué? ¿Tenerla ahí? Sí. ¿Dónde está permitido? ¿En el bosque? No, en el bosque tampoco. ¿En qué parte? ¿Cuando vas a camping? Pues sí, pero... Ay, pero te pinche una cubetada de agua y que fuera gran cosa. En México eso lo hacen para los tamales. Refrito. No hay dónde. Espérate, quiero ver cómo funciona el extinguidor. Uy, se acabó la fiesta. ¿Por qué no le echan ya, Toro? ¿Qué esperan? Mira, lo que te dijo, pero... ¡Bú! ¿Y es que para qué gastar un extinguidor? Mira cuánta contaminación. Ya, se acabó. Espérate, hombre. Es que para que salga mucho vapor. No, pero todo eso contamina el planeta. Mira, ve cómo va ahí. Pero, lo que te dijo